Hello, ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-ona. Da·alde bagan bring ho·enga. Niko on·tisa mesokenga. Bring dikarangjok. Bring dikararajok baganrang. Ia gisepsa nikatna man·enga. Gimikan bring diktoka. Iarang nibo. Bring dikarara. Ia bringko ho·na nanggen, ia machine-chi bring ho·enga. Dakeming on·tisa agana nanganirang donga. Dakeming anga joljol agananggen. Da·alni miksonge angni video tarianide dake ong·gen. Da·ororo Nomolpanti mikcha ka·saenggipa aro poraienggiparangna dakeming mikcha ka·sako dal·e ra·nabe aro namjawa, neng·e porarango changpenganirang sokbagen, neng·nikanirang sokbagen, dakeming mikcha ka·sana skang pora lekkako dal·nige ra·bo aro neng·e pora lekkao chu·sokgipa gadangona re·angna man·aha ong·ode, namnamgipa pantirangko, namnamgipa nomolrangko, silsilgipa nomolrangkoba man·aigen, silsilgipa pantirangkoba man·aigen. Uni gimino na·a jedake poraia uko krenge miksonga gnang poraibo. Jedakode na·a mikkangchi nama gadango so·angna man·a gita aro nama gadango dongna man·a gita dakemna poraibo. Tangode anggra rike poraijaha ong·ode anggra rikemna ia nikatengakonba. Indake bring dikarangko ue cha·na nanggen, jawani nokko nokkolgame cha·na nanggen. Uni gimino simsakbo da·ororoni nomolpantirang, na·simang porako dontongnabe aro na·songni porao ma·gipa pagiparang dakchakenga. Uni gimino da·on gisik nange krenge poraibo. Jedakode na·songni pora lekkianirang chu·sokgipa aro namgipa ong·na gita krengbo. So, anga da·o kam ka·najok ia machine nikengakonba. Ia machine-chi indake bel gane dongjok. Ia bel, ia machine-ko sinti anga da·o bring on·ajok. Uni gimino da·oba ja·man grongpilna. So, bye bye.